नमस्कार विद्यार्थी मित्रांनो, सब्जेक्ट मॅथमॅटिक्स स्टँडर्ड 8 चॅप्टर नंबर 5 एक्सपान्शन फॉर्म्युले म्हणजेच विस्तार सूत्रे. मागील व्हिडिओमध्ये आपण a प्लस बी ब्रॅकेट क्यूब तसेच a मायनस बी ब्रॅकेट क्यूब हे एक्सपान्शन फॉर्म्युले अभ्यासलेले आहे. तसेच त्यावर आधारित प्रॅक्टिस सेट सुद्धा आपण अभ्यासलेला आहे. टुडे वी डिस्कस एक्सपान्शन ऑफ a प्लस बी प्लस सी ब्रॅकेट स्क्वेअर. a प्लस बी प्लस सी ब्रॅकेट स्क्वेअर मीन्स a plus b plus c multiplied itself by 2 times. म्हणजे a plus b plus c चा गुणाकार किती वेळा करायचा? 2 वेळा करायचा. इज इक्वल टू, आता आपण a plus b plus c या संपूर्ण ब्रॅकेट मधल्या प्रत्येक संपूर्ण ब्रॅकेटने आपण a plus b plus c या ब्रॅकेट मधील प्रत्येक टर्मला मल्टिप्लाय करू. म्हणजेच काय केलं आपण? a इंटू a plus b plus c प्लस b इंटू a plus b plus c प्लस सी इंटू ए प्लस बी प्लस सी. आता ए ने आपण ब्रॅकेट मधल्या प्रत्येक टर्मला मल्टिप्लाय करू. म्हणजे काय होईल? ए इंटू ए स्क्वेअर, ए इंटू बी म्हणजे ए बी, ए इंटू सी म्हणजे ए सी. आता बी ने ब्रॅकेट मधल्या प्रत्येक टर्मला मल्टिप्लाय करू. बी इंटू ए म्हणजे काय? ए बी, बी इंटू बी म्हणजे बी स्क्वेअर, बी इंटू सी म्हणजेच काय? बी सी. तर सी ने ब्रॅकेट मधल्या प्रत्येक टर्मला मल्टिप्लाय करू. सी इंटू ए मीन्स ए सी, सी इंटू बी मीन्स बी सी and c into c plus c square is equal to s. आता आपण एक काम करू, जे स्क्वेअर टर्म आहे ते जवळ आणू. म्हणजे a स्क्वेअर प्लस b स्क्वेअर प्लस c स्क्वेअर. आता नंतर लाईक टर्म जे आहे ते लाईक टर्म चे ऍडिशन करू. जसं ab प्लस ab मीन्स टॉइस ab प्लस bc इज इक्वल टू टॉइस bc. नंतर ac प्लस ac इज इक्वल टू टॉइस ac means a plus b plus c bracket square is equal to a square plus b square plus c square plus twice ab plus twice bc plus twice ac. आणि या फॉर्म्युलेचा यूज करून आपण पुढील एक्झाम्पल सॉल्व्ह करू. प्रॅक्टिस सेट 5.4 एक्सपांड म्हणजे विस्तार करा. एक्झाम्पल नंबर फर्स्ट आहे 2p प्लस q प्लस 5 ब्रॅकेट स्क्वेअर. आपण एक्सपान्शन फॉर्म्युलेचा यूज करू. a प्लस बी प्लस सी ब्रॅकेट स्क्वेअर इज इक्वल टू a स्क्वेअर प्लस b स्क्वेअर प्लस c स्क्वेअर प्लस टॉइस ab प्लस टॉइस bc प्लस टॉइस ac. So here we put a is equal to 2p, b is equal to q and c is equal to 5. Therefore टॉइस p plus q plus 5 bracket square is equal to the a square means 2p square म्हणजे फर्स्ट टर्म स्क्वेअर प्लस सेकंड टर्म स्क्वेअर प्लस थर्ड टर्म स्क्वेअर म्हणजे 5 स्क्वेअर प्लस 2 इंटू फर्स्ट टर्म इंटू सेकंड टर्म मीन्स 2 multiplied by 2p multiplied by q प्लस 2 इंटू सेकंड टर्म multiplied by थर्ड टर्म म्हणजे q multiplied by 5 प्लस 2 इंटू फर्स्ट टर्म अँड थर्ड टर्म म्हणजे 2p मल्टिप्लाइड बाय 5. ब्रॅकेट सॉल्व्ह करू आपण. 2p स्क्वेअर म्हणजे 2 चा स्क्वेअर 4p स्क्वेअर प्लस q स्क्वेअर प्लस 5 चा स्क्वेअर 25 प्लस 2 इंटू 2 4 pq प्लस 2 इंटू 5 10q प्लस 2 इंटू 2 4 आणि 4 into 5 20p. This is our required answer. Example number 2 m plus 2n plus 3r bracket square. किंवा आपल्याला असं वाचता येईल ना, स्क्वेअर ऑफ m plus 2n plus 3r. इथे आपण एक्सपान्शन फॉर्म्युलाचा यूज करणार आहे. स्क्वेअर ऑफ a plus b plus c bracket square. Here we use a is equal to a बरोबर आपण m ठेवू, b is equal to 2n and c is equal to 3r. Putting the value in the expansion formula square of a plus b plus c and let us solve this example. m plus 2n plus 3r bracket square किंवा आपल्याला याला कसं वाचता येईल? स्क्वेअर ऑफ m plus 2n plus 3r is equal to फर्स्ट टर्म स्क्वेअर म्हणजे कोणता आहे? m स्क्वेअर प्लस सेकंड टर्म स्क्वेअर म्हणजे 2n स्क्वेअर प्लस थर्ड टर्म 3r ब्रॅकेट स्क्वेअर प्लस 2 इंटू
फर्स्ट टर्म इंटू सेकंड टर्म म्हणजेच m multiplied by 2n plus 2 into second term 2n multiplied by third term 3r plus 2 into first term multiplied by third term m square plus 2n square. This पहिल्यांदा ब्रॅकेट सॉल्व करू. काय इज इक्वल टू n square plus 4n square plus 3 चा स्क्वेअर 9r square plus 2 into 2 4 mn plus 2 into 2 4 and 4 into 3 12 nr plus 2 into 3 6 m into r. Therefore, we can write m plus 2n plus 3r bracket square is equal to m square plus 4n square plus 9r square plus 4mn plus 12 nr plus 6mr. This is our required answer. Example number 4. 7m minus 3n minus 4k bracket square or square of 7m minus 3n minus 4. Here we use expansion formula a plus b plus c bracket square is equal to a square plus b square plus c square plus twice ab plus twice bc plus twice ac. Here we use a is equal to 7m. A बरोबर 7m ठेवू. B is equal to negative 3n and C is equal to negative 4k. Therefore, 7m minus 3n minus 4k bracket square is equal to first term square. First term 7m bracket square plus second term negative 3n bracket square plus third term negative 4k bracket square plus 2 into here twice ATM, the 2 into first term is 7m multiplied by second term negative 3n plus 2 into second term is negative 3n multiplied by negative 4k plus 2 into first term is 7m multiplied by negative 4k. Let us solve the bracket. E is equal to 7m square means 49m square plus negative 3n square means 9n square plus negative 4k bracket square. Negative 4k square is positive 16 means 16k square plus 2 into 7 14 14 into 3 42 negative 3 is negative, therefore here negative 42 mn plus 2 into 3 6 6 into 4 24. And negative into negative positive means positive plus 24 nk plus 2 into 7 14 and 14 into 4 56. 4 is negative, therefore minus 56 mk. Answer मिळेल आपल्याला 7m minus 3n minus 4k bracket square is equal to 49m square plus 9n square plus 16k square minus 42 mn plus 24 nk minus 56 mk. This is required answer.